Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Адыгэу нобэ ущытыныр гугъущ. Мы махуэхэм илъэс блыщӏрэ тхурэ ирикъуну щытащ Къэрэшей-Черкесым и цӏыхубэ усакӏуэ Бемырзэ Мухьэдин. Хэку лъагъуныгъэр нэхъапэщ. Беслъэней деж къыщапщытэжащ щӏэблэщӏэр хэкупсэ лъэпкъыпсэу гъэсэным хухэхауэ щыта мазэр. Уи ӏэкӏэ къэблэжьыжыр нэхъ ӏэфӏщ. Зеикъуэдэсхэр шэм къыхах ерыскъыхэкӏхэмкӏэ егъатхъэр Хьэпӏэнцӏывхэ я гъэш фермэм. Тхьэмахуэ кӏуам Къэрэшей-Черкесым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид яхуэзащ Федерацэм и Советым и лӏыкӏуэхэм. Сенаторхэм я гъусэу хэгъуэгу лӏыщхьэм къиӏэтащ икӏи щӏиплъыкӏащ республикэм и социально-экономикэ зыужьыныгъэм ехьэлӏа упщӏэ нэхъыщхьэхэр. Абы ящыщ куэдыр къащӏехъулӏэр зэкъуэувауэ зэрызэдэлажьэр зэрыарари къыхигъэщащ. Хэгъуэгум щызэфӏах ӏуэхугъуэ куэдым и нэӏэ зэрытетым папщӏэ фӏыщӏэ хуищӏащ Матвиенкэ Валентинэ. Къэрэшей-Черкесым къыбгъэдэкӏыу Федерацэм и Советым щыӏэ сенаторхэу Салпагаров Ахъмэтрэ Къэзанокъуэ Кърымри нэгъэсауэ я пщэрылъхэр зэрагъэзащӏэри къыжиӏащ. Хэгъуэгум и зыужьыныгъэм гуащӏэ куэд дыдэ хэлъу къыхигъэщащ сенатор Хъупсырокъуэ Мурат икӏи хуигъэфэщащ ищхьэ къэрал нагъыщэр. Къэрэшей-Черкесым и пащхьэм щиӏэ ехъулӏэныгъэхэм папщӏэ орденри ӏэрылъхьэ хуищӏащ. Къуажэ цӏыкӏухэм я гъащӏэмрэ я теплъэмрэ зегъэужьыным хуэгъэза лэжьыгъэхэр иужьрей илъэсхэм хэгъуэгум и деж жыджэру щокӏуэкӏ. Ди тезыху гупми щӏиплъыкӏащ Зеикъуэ къуажэм деж щызэфӏахыфамрэ адэкӏэ къапэплъэ ӏуэхугъуэхэмрэ. Илъэс блэкӏам и кӏэм къуажэм и ӏэтащхьэ ӏэнатӏэм пэрыувэжащ Сэубыд Рустам, ауэ ипэкӏэ лэжьам зэфӏиха ӏуэхуфӏхэм и гуапэу иропсалъэр. Къуажэм щызэфӏэха проект нэхъ ин дыдэу щытащ илъэс щэныкъуэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ ящӏа еджапӏэр къэгъэщӏэрэщӏэжыныр. Си япэкӏэ тета щӏалэр тету школыр ящӏа, капитальный ремонт, нацпроект, образование Единая Россием ищӏа, хуабжьу здэщытам елъытам помощь школэ хъуа. Сэ сщӏэрэ псы проблемэр къуажэм хуабжьу дэлъщ, тӏэкӏу хуабэ хъумэ, ара нэхъ основнойр яхурикъукъым. Абы щхьэкӏи дополнительную насосная станция дагъэува псыхъуэм, ар я щӏалэм щытет зэманым теухуауэ. Жысӏэну сыхуейр хэзгъэщыну хуабжьу хэлэжьыхьащ а ӏуэхум. Мы гъэм лэжьэн зэрыщӏэддзэрэ тщӏа уличное освещение, ар и программэ. Ари къезгъэжьа щӏалэр ипэ тетара, дэ нэдгъэсыжа хуэдэ хъуа. Ди мурадщ мы гъэм уже щӏадзэн хуей капитальный ремонт Дом культуры къуажэм щӏэрыпсу ящӏынущ. Врачебная амбулатория уже щӏадзэн хуейуэ дожьэ, уже проект хьэзыр, экспертиза хьэзыр. Къуажэ цӏыкӏухэми къанэӏуэс Хьэбэз куейм щылажьэ лъэпкъ проектхэр. Жыг хадэхэр къэгъэщӏэрэщӏэжыным тету мыӏэрысейхэр хухасэну тхылъхэр ятат Зеикъуэдэс унагъуэу пщыкӏубгъу, абы щыщу пхыкӏар унагъуитӏ къудейщ. Ар иджыри зэ щыхьэт тохъуэр цӏыхухэм къегъэбыдылӏа унапӏэхэр, мэкъупӏэхэр тхылъкӏэ зэтегъэпсыхьауэ щытын зэрыхуейм. ӏуэху гуэр епхужьэнуми, первую абдеракъ зыщӏэбдзэн хуейри, первую уи щӏыгури бгъэувын хуей, учет, уи унэхэри бгъэувын хуей, сыт ӏуэху къекӏуэкӏыу программэ къежьэми, ухыхьэн щхьэкӏэ пщӏантӏэр уэ птетхауэ, ууейуэ ухуиту ущытын хуей. Абы щхьэкӏэ постоянно допсалъэ, яжыдоӏэ, фыщӏ, пай фиӏэмэ фыщӏ, оформлять, унэр фыщӏ, щӏыгухэр фыщӏ, сэбэп фхуэхъужыну, зэран хъунукъым жыдори, ну, йокӏуэкӏ, къокӏуэхэ махуэ къэс абы и ӏуэхуу каждый повседневная работа йокӏуэкӏ абы щӏэну. Псым ехьэлӏауэ иужьрей илъэсхэм ӏуэхугъуэ щхьэпэхэр зэфӏахами, ар къуажэм и деж цӏыхухэр зыгъэгузавэу къонэр, дяпэкӏи псы зрикӏуэ бжьамийхэр щӏэуэ яхъуэжын хуейуэ къапэщытщ. Къуажапщэмкӏэ, бгы лъапэмкӏэ нэхъ щӏэсхэра нэхъ зимыӏэ хуэдэ хъур. Ар щӏымахуи гъэмахуи? Хьэуэ, в основном гъэмахуэра. Тӏэкӏу хуабэ хъумэ, тӏэкӏу гъатхэ, гъэмахуэ хъумэ, хадэ цӏыкӏу жари цӏыхухэри ари псыр щӏамыутӏыпщхьэу хъукъым, абы щхьэкӏи зэран мэхъухэри, ауэ ари щӏамыкӏыу хъукъым. Мис апхуэдэ зэман псыр тӏэкӏу нэхъ мащӏэ мэхъу, ахэм ямыӏэу мэхъури, ара нэхъ проблемэ. Зеикъуэ къуажэм пхрокӏ уэрам пщӏищ. Ахэр зэтегъэпсыхьыжынри зэпымыууэ йокӏуэкӏ. Мы гъэм Хьэбэз куейм и гъуэгу фондым и жэрдэмкӏэ Черкесскэ фӏэщыгъэцӏэр зиӏэ уэрамым асфальт тралъхьэнущ. Хуабжьу зихъуэжыну къысщохъу, мыуэду елэжьу кӏуэхукӏи нэхъыбэ программэ къежьэху нэхъ мысту хъухукӏэ, къуажэри нэхъыфӏ хъуну ящӏыхукӏэ нэхъыбэ ящӏащ, жыдоӏэ зэ сщӏэрэ. Школыщӏи ящӏу, садикыщӏи ящӏу, спортзалыщӏэхэр ящӏмэ, сэ сщӏэ уэрамхэр ящӏмэ, цӏыхухэм я псэукӏэри нэхъыфӏ хъуну. Зеикъуэ къуажэм допсэухь унагъуэ щихрэ цӏыху минищым щӏигъурэ, дэтхэнэ зыми и ехъулӏэныгъэхэр ирепх зыдэс къуажэм и зыужьыныгъэм икӏи щогугъ абы и теплъэми и гъащӏэми фӏы и лъэныкъуэкӏэ зихъуэжыну. Ещэр Муминат, Урым Ислъам, Къэрэшей-Черкесым и къэхъукъащӏэхэр. Мэлыжьыхьым и пщыкӏуплӏым Черкесск и унэ уардэм и деж щекӏуэкӏынущ лэжьапӏэ щӏыпӏэхэм я жармыкӏэ. Абы хэтынущ лэжьакӏуэ хуэныкъуэ предприятие зыбжанэ. Ахэм ящыщ зыщ илъэс пщӏищым щӏигъуауэ лажьэ гипсыщӏ заводыр. Фигу къэдгъэкӏыжынщ, илъэсым и пэм абы къызэӏуихащ гипсокартон пкъыгъуэр къыздыщӏагъэкӏ цехыщӏэ. Абдеж цӏыхухэр щылэжьэнущ сменитӏу, зы сменэм хурикъун цӏыху къащтагъэхэщ, етӏуанэм иджыри лэжьэн хуэныкъуэщ. Цехыр хуэныкъуэнущ гипсым и фӏагъыр щӏэзыплъыкӏыну лаборантхэми. Гипсыщӏ заводыр нобэ хэгъуэгум и предприятие лъэрыхьхэм хабжэр, я лэжьапщӏэхэр лъагэщ, и зэманми ят, лажьэу хъуам шэджагъуашхэ хуаби ялъоӏэс. Цехыщӏэм лэжьэну мурад зыщӏа дэтхэнэри ягъэсэнущ, ирагъэджэнущ. Къуажэдэсым и гъащӏэм къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ щӏым елэжьынымрэ ӏэщхъуныгъэмрэ. Зэманым къыздихьа зэхъуэкӏыныгъэхэм а ӏуэхугъуэм нэгъуэщӏ еплъыкӏэ хилъхьами, ипэ итахэм я щапхъэм тету къокӏуэкӏ Зеикъуэдэс Хьэпэнцӏыв Къасбот. Къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр теухуащ абы и унагъуэ хъызмэтыр гъэпса зэрыхъуам. Хьэпэнцӏывхэ я фермэр километрипхъу хуэдизкӏэ къуажэм пэжыжьэщ, ауэ жэм къашхэр Къасбот щиӏыгъщ и унэм пэмыжыжьэу иубзыхуа хъызмэт цӏыкӏум. Мыбдеж нэхулъэм къыдэтэджхэм я гъэшри жьы дыдэу щызэрахьэр. Илъэс зыбжанэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Къасбот ӏэщӏэвыщӏэ лыфӏэхэр ирипхрэ игъашхэу щӏидзат, ауэ хуэмурэ хуэкӏуэжащ жэм зезымыхуэж къуажэдэсхэр нэхъыбэу зыхуэныкъуэ шэхэгъэкӏхэм. Абы лъхуэр къыдошэхыжри мыдей къыдош, шкӏэхэм дей дыдогъэтхэ, къэдмышыжыр дызошыж занщӏэу. Щӏымахуэми тетхэ абдей фыдэм? Щӏымахуэми сытми постоянно зэи зэпыдгъэукъым дэ шэр. Лъхуэр къыдошэхыж, мылъхуэр дыдошыж, ауэдурэ былымхэм деж нэхъ къэтшу хъуам дей къыщыдош. Къэтшхыну абы хэтхэр къыдошэхыжри мыдей къыдош, дей къэдмышыжхэр дыдошыж. Мис шкӏэ цӏыкӏухэр тӏэкӏу такъыр хъумэ бжьыхьэм мыхэри дэтшхужыну абы. Сыт я лъэпкъыр езыр зэбгъэпэщахэм? Абы лъэпкъым хуэд, псом хуэдэ сиӏэ сэ. Симыӏэ щыӏэкъым, симментали, мысти, псом хуэдэ сиӏэ. Мыдей адрей дойнэ мыстхэр тхузехуэкъым, ди бгыхэр къезэгъкъым, я лъакъуэхэр щӏеудри ари. Жэм сэ красноперстный там мысти-сыти сиӏати, арщхьэкӏэ мыбы дэкӏыфкъым, я лъакъуэхэр щӏеудри. Къасбот зыпэрыува ӏэщӏагъэр дищтащ и щхьэгъусэ Мадини. Ар медицинэ ӏэнатӏэм пэрытщ, ауэ абы пэрыувэн и пэ къихуэу гъэшыр зэрихьэни, цӏыхухэр зыщӏэупщӏэ шэхэкӏ шхыныгъуэхэр игъэхьэзырыни хузэфӏокӏ. И гум къищтэ ӏуэхугъуэщи, гугъуехь пылъу уэим ищӏкъым. Иджысту нэкӏ мазэм псоми жьэрымэ ягъэури, матэ кхъуей хуейхэ. Адыгэ кхъуейр псоми фӏыуэ ялъагъу. Мис мыр адыгэ кхъуей, шыплъыс кхъуей, мыр матэ кхъуей, шатэ, къалмыкъшей. Мор тхъу гъэвэжа шыпс дощӏ адыгэм псоми мэрэмысэм идолъхьэ. Мыр шэ гъэфӏэӏуакӏэ дощӏ творогыра. Шэуэ зы ящэху бжьыхьэщхьэкӏэ къокӏуэри яцӏыхури шэм къэнэжым уже мис мы фэзгъэлъэгъуахэр къыхыдощӏыкӏ. Къэралыр къадэӏэпыкъуурэ пӏалъэ кӏэщӏкӏэ зэрагъэпэщын яхузэфӏэкӏащ жэм гъэшыфӏэхэр. Гъатхэмэ къызэрыуэу ахэр яша нэужь къуажэ хъупӏэхэм кӏэрохьэр, абы къыдэкӏуэу гъэмахуи щӏымахуи зэпымыууэ ӏусыпхъэ зэхуэмыдэхэри ядеӏыгъ. Арыншэу шэм зэи къехъунукъым. Жэм яхэтщ 20 литрэ в суткэ къызиту, жэм яхэтщ 15 къызиту, иджысту жэмыщӏэ къом сиӏэр яхэм 12, 13 мис апхуэдэ. А тӏощӏ къозытыр фӏы дыдэу бубж хъуну ара? Дэ тӏощӏ ар мащӏэкъым, пщыхьэщхьэм пэгун, пщэдджыжьым пэгун. ӏэщӏэвыщӏэхэр щӏымахуэм хуэщӏауэ щӏишын папщӏэ Къасботрэ и къуэшымрэ ягъэхьэзыр мэкъу ӏуэнтӏауэ тюк миным нэс. Абы тегъэпсыхьа техникэ зэраӏэми я ӏуэхур къахуегъэпсынщӏэр. Мэкъур сэ согъэхьэзырыж. Зыгуэрым схуеуэми, зыгуэрым къеӏысхми, ныкъуэхьи схутеуэми, апхуэдэурэ зэпызощӏэ сытми. ӏусыр къыдощэху. Нэхъыбэ тщӏын, нэхъыфӏ тщӏын жыдоӏэ сэ цӏыхухэр шэ хуейми, шатэ хуейми, цӏыхухэр къокӏуэ, заказать ящӏ, ящэху. Гу лъызмытэххэурэ гъэм и зэманхэм зыщахъуэжи щыӏэщ, зыкъеумысыж Хьэпэнцӏыв Къасбот. ӏэщхъуныгъэр къызэтеувыӏэ здэмыхъу ӏуэхугъуэщ, зым зыр къыпищэурэ макӏуэ. Ауэ жьы къабзэр зи щӏопщу гум къыхиха ӏэнатӏэм пэрытхэм дэтхэнэ махуэри ӏуэхуфӏхэмкӏэ ягъэнщӏ. Аращ я гъащӏэми щӏэщыгъуэу къыпызыщэр. Ещэр Муминат, Урым Ислъам, Къэрэшей-Черкесым и къэхъукъащӏэхэр. Егъэджакӏуэхэмрэ ущиякӏуэхэмрэ я гъэу яубзыхуар щагъэлъэпӏащ курыт еджапӏэ пщӏы бжыгъэм. Лъэныкъуэкӏэ къэнакъым ищхьэ еджапӏэхэри. Тхьэмахуэ кӏуам ар щӏыхь пылъу къыщызэӏуахащ Къэрэшей-Черкес къэрал университетым. Абы хэтащ ди тезых гупри. Къэрэщей къалэм дэт ищхьэ еджапӏэмкӏэ мы махуэщӏ зэхыхьэр гуфӏэгъуэ тӏуащӏэу къызэхуэсахэм я гум къыщопс, абы къикӏуа илъэс бгъущӏ гъуэгуанэм къриубыдэу къыщӏигъэкӏащ егъэджакӏуэ ущиякӏуэ щэ бжыгъэ. Ахэм ящыщ куэдыр ноби гукӏэ къыхаха ӏэнатӏэм пэрытщ, ныбжьыщӏэхэр щӏэныгъэм и гъуэгум трашэу. Лъэпкъыбэу зэхэт къэрал университетым и хьэщӏэщ хэгъуэгуми Къэрэщей куейми я еджапӏэ зэхуэмыдэхэм я егъэджакӏуэ пашэхэр. Ахэм иджыри зэ хьэкъ ящыхъуащ дунейм щынэхъ лъапӏэ дыдэ ӏэщӏагъэм зэрыпэрытхэр. Нобэрей махуэм мыхьэнэшхуэ иӏэу къызолъытэ, сыту жыпӏэмэ сабийр еджапӏэ щӏыхьа нэужькӏэ ар зэрыхъунур, абы и гъащӏэр зэрыхъунур, абы къигъэщӏэнур, ар зытеувэну гъуэгур псори зэлъытар егъэджакӏуэращи, абы мыхьэнэшхуэ иӏэ. Мис мы илъэсыр год педагога и наставника жиӏэу къокӏуэкӏри, хуабжьу ди гуапэ егъэджакӏуэ хъуами. Ди цӏэр зэрыжаӏэр, ди лэжьапӏэр зэрагъэлъапӏэр, щыпкъагъэри, пэжыгъэри, насыпри, ӏэдэбри, нэмысри къыздэкӏуэр гъэсэныгъэращи, нобэрей егъэджакӏуэр зэгугъун хуейр япэрауэ сабийм гъэсэныгъэ хилъхьэу, атӏанэ акъыл иритын хуейуэ къысщохъури мыхьэнэшхуэ иӏэу къызолъытэ сэ. Къэрэшей-Черкес къэрал университетым щекӏуэкӏа зэхыхьэр трагъэхуащ егъэджакӏуэ ущиякӏуэ гъуэзэджэ Ушинский Константин къызэрыхъурэ илъэс щитӏ зэрыхъум. Абы къикӏуа гъащӏэ гъуэгуми иджыри зэ зэгъусэу ириплъэжахэщ. Махуэщӏыр здекӏуэкӏа пэшым и жьантӏэдэст егъэджакӏуэ нэхъыжьхэр, щӏэблэ пщӏы бжыгъэм ущиякӏуэрэ гъуэгугъэлъагъуэрэ яхуэхъуахэр. Ахэм хэхауэ яхъуэхъуащ удз гъэгъахэмрэ фӏыщӏэ тхылъхэмри ӏэрылъхьэ яхуищӏащ Къэрэщей къалэм и мэр Урыс Марат. Егъэджакӏуэ, гъэсакӏуэ псоми я щӏыхькӏэ ӏуащ уэрэдхэмрэ усэхэмрэ. Надо бы поставить где-нибудь на улочке скромный пьедестал, памятник учителю, а на нем бы надпись «Без него бы Пушкин Пушкиным не стал». Жизнь не оборвется, если есть учитель, строгий и не очень, старый, молодой. Если он приходит в школьную обитель, то не остановится шарик наш земной. Нобэ ӏэщӏагъэ зэхуэмыдэхэм пэрытхэми, къэрал къулыкъу лъагэ зиӏэхэми я ехъулӏэныгъэр къыздежьар егъэджакӏуэм и ӏэпэр иӏыгъыу еджапӏэ бжэщхьэӏум щебэкъуарщ. Дэтхэнэ зымкӏи гуимыхужщ япэ егъэджакӏуэхэр, анэ-адэ пэлъыт къахуэхъуахэр. Аращ егъэджакӏуэхэмрэ ущиякӏуэхэмрэ ноби ди гъащӏэм дежи, дигухэм дежи увыпӏэ хэха щӏаубыдыр. Ещэр Муминат, Халкечев Ахъмэт, Къэрэшей-Черкесым и къэхъукъащӏэхэр. Тыркум щыпсэу адыгэхэм ящыщ Жьыкъуэ Щамил адыгэ псалъэжьхэм теухуауэ тхылъ итхащ. Ар ӏыхьиплӏу гуэшащ. Езанэм Къуэкӏыпӏэ Шэрджэсымрэ Адыгеймрэ къагъэсэбэп псалъэжьхэр хиубыдащ. Етӏуанэм къыщыгъэлъэгъуащ Къуэкӏыпӏэ адыгэхэм я литературэм хэт, ауэ Къухьэпӏэмкӏэ къыщамыгъэсэбэпхэр. Ещанэр хухэхащ Адыгей лъэныкъуэм я бзэм къыщекӏуэкӏ, ди дежкӏэ щымыӏэ псалъэжьхэр. Еплӏанэр теухуащ Тыркум, Щамым, Иорданым, Израилым щыпсэу адыгэхэм иджы къыздэсым къагъэсэбэп, ауэ Хэкужьым щаӏэщӏэкӏахэм. Жьыкъуэ Щамил мы тхылъыр яригъэцӏыхуну, сэбэп къахуэхъуну хуейщ дэнэ щӏыпӏэ щыпсэу адыгэхэми. Абы электрон ӏэмалым фыщеплъыфынущ Телеграмым и Адыгэ канал Черкесы жыхуиӏэ напэкӏуэцӏым. Апрелым и блым Къэрэшей-Черкесым и цӏыхубэ усакӏуэ Бемырзэ Мухьэдин къыщыхъуа махуэщ. Псэужамэ, илъэс блыщӏрэ тхурэ ирикъуну щытащ. Усакӏуэ гъуэзэджэр къызэрытхэмытыжрэ илъэс пщыкӏух текӏыжащ. Илъэс хыщӏ иримыкъу гъащӏэ гъуэгуанэт къикӏуар а цӏэшхуэ зиӏэ усакӏуэ, егъэджакӏуэ ӏэзэм. Мухьэдин теухуа фэеплъ псалъэр игъэхьэзыращ Къардэн Заремэ. Тхьэмэз къызэрыкӏыкӏар зы мыхьэдзэ цӏыкӏущи, бгъэжьыр къызэрылъэтыкӏар зы джэдыкӏэ цӏыкӏущ, жиӏэ зэпытт Цӏыпӏынэ Аслъэн апхуэдэ цӏыхушхуэхэм я сабиигъуэм игъэзэжу я гугъу щищӏкӏэ. Мухьэдини апхуэдэти, 1170 и гъэм, апрелым и блым, Али-Бэрдыкъуэ къуажэ къыщыхъуат, и гъащӏэ псори абдеж щрихьэкӏат адыгэбзэ егъэджакӏуэу. Бемырзэ Мухьэдин и усэхэр гум хыхьу фӏыуэ ялъагъуу, ди сабий едгъаджэхэм яфӏэфӏу жаӏэхэ. Абы и цӏэкӏэ хуэфащэну мероприятие щыдгъэхьэзырым и дей, жызыӏэр ди сабий закъуэхэракъым, атӏэ егъэджакӏуэ лажьэхэми езыхэм яфӏэфӏу усэ яӏэжхэщи, а усэхэм зэпеуэу къоджэр. Хуабжьу бзэр зэрытхъумэным дэри ди еджапӏэм дыпылъщ. Уеблэмэ укъыдэкӏуеймэ, второй этажым Бемырзэ Мухьэдин щызекӏуэу пӏэрэ, щыпсэууэ пӏэрэ мыбдежым абы и усэхэм, абы езыр цӏыхушхуэу зэрыщытам дегъэхуабэ. Мы еджапӏэм и дэтхэнэ пэши кӏэлдори Мухьэдин и ныбжь телъу къыпщохъу. Мухьэдин и творчествэ къулей дыдэр мычэму къагъэсэбэп бзэмрэ литературэмрэ езыгъаджэхэм. Езым итхам нэмыщӏу Мухьэдин куэду иӏэщ усыгъэ зэдзэкӏахэри. Услъагъут сэ фӏыуэ. Иджыри услъагъункӏэ хъунщ. Ауэ урепсэу ар умыщӏэу, сыхуейкъым сэ нэщхъейуэ узгъэхъун. Услъагъут сэ фӏыуэ, бзэншэу, гугъапӏэншэу, сыфыгъуэрт зэми, зэм сыхъужырт щым, сэ схуэдэу, пхуэгумащӏэрэ пхуэпэжу, Тхьэм жиӏэ, уилъагъуну нэгъуэщӏ зым. Адыгэу жыдыбгъэӏэкъэ, сэри адыгэу жысӏэфыну, сэри ара зэзгъэцӏыхуар жаӏэу уи гур хагъахъуэу сабийхэм ахуэдизкӏэ зэуэ я гум нэсат езым я егъэджакӏуэ усакӏуэ ӏэзэм итха усэри иджыри щӏэзгъэкӏа сабийхэми къытӏущӏэмэ, Пцӏыхужрэ, Фатимэ Хамидовнэ? Бемырзэ Мухьэдин дэ къытхуитха тфӏэщӏу а усэ зэридзэкӏар фӏы дыдэу зэрыдбгъэлъэгъуар жаӏэри, сэри си гуапэ дыдэ мэхъу. Усакӏуэ хэплъыхьауэ ябжт Бемырзэ Мухьэдин. Мухьэдин и усыгъэм адыгэу дунейм тетым я гур ихьэхуат, абыкӏэри иуват дунейпсо утыку. Къандур Мухьэдин и цӏэр зезыхьэ къэралыбэ саугъэтыр къыхуагъэфэщат, Щӏэнгъуазэ газетым и лауреат хъуат. Сэркӏэ хьэлъэ Мухьэдин тепсэлъыхьыну. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, Мухьэдин нэхъ ныбжьэгъу щыпкъэу, нэхъ ныбжьэгъу пэжу сиӏахэм ящыщ зы. Сэ зэрыныбжьэгъуракъым, хэти къыбжиӏэфыну. Цӏыху щабэ, цӏыху шэчыгъуафӏэу щыт, дэпсэлъэнкӏи, дэлэжьэнкӏи. Ауэ уи ныбжьэгъункӏи. Апхуэдэ цӏыхугъэшхуэ зыхэлъу щыта адыгэлӏ нэгъэсам къыщӏэна и бынхэр и адэ хуэфащэу дунейм зэрытетым ахэр къэзыцӏыхуу хъуар щогуфӏыкӏ. Хуабжьу цӏыхушхуэу, лъэпкъым апхуэдэ цӏыхушхуэ зырызщ къахэкӏри, абыхэм ящыщт ари. Цӏыхугъэшхуэ хэлъу, щӏэныгъэ иӏэу, и ӏущагъыр ахуэдэ къабзэу, ахуэдэу щытт. И бынищри хуабжьу сабий гъэсауэ, ӏущхуу, щӏэныгъэхэри яӏэу, езым хиша гъуэгум яужьым итху щытхэ. Адэфӏ къуэфӏ хуэщӏ жозыгъэӏэхэм ящыщщ Бемырзэ Мухьэдин и бынхэм я дуней тетыкӏэм епхьэлӏэмэ. Ахэр зэзыпх ӏуэхугъуэ щыри егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэм зэрыхуеджар, пасэ дыдэу зи щхьэгъусэр дунейм ехыжу фызабэу илъэс тӏощӏым иту къэна и анэм езы Мухьэдин хуиӏа гумащӏагъэр и бынми щапхъэ яхуэхъуаурэ дунейм тетщ. Ди адэм куэдрэ ӏэнатӏэфӏ къратыну, къалэ зэхуэмыдэхэм ягъэлэжьэну къыжраӏахэт, къеджахэт, ауэ яхуэкӏуакъым, сыту жыпӏэмэ, си анэр сэ къуажэм схудэкӏынукъым, си анэр къэзгъанэу сэ зыщӏыпӏи сыкӏуэнукъым, жери яхуэкӏуауэ щытакъым. Къуажэм къыдэнэри, ди анэшхуэм дригъусэурэ, ди анэшхуэм дыбгъэдэсурэ дунейм ехыжыхукӏэ ахуэдэу ди гъащӏэр екӏуэкӏа. Мис мыпхуэдэу гъатхэм и къэгъэгъэгъуэ зэман телъыджэм халъхуат Бемырзэ Мухьэдин. Щӏым и къэушыгъуэм зи лъапэр абы къытеува щӏалэм и дуней гъуэгур кӏэщӏ хъуами, жэщ мыжейуэ итха и усэ гъуэзэджэхэм и гъащӏэр пащауэ, адыгэу дунейм тетым и цӏэр къацӏыху. Атӏэ аращ, Хьэгъундыкъуей дэмыкӏыу зи гъащӏэр езыхьэкӏа щӏалэ гумащӏэ нэмысыфӏэм и цӏыхуфӏагъымрэ и пэжагъымрэ къызыхэщ и ӏэрыкӏхэм ар уахътыншэ щӏащӏар. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди лъэпкъэгъухэм я ехъулӏэныгъэхэм ехьэлӏауэ, Къэрэшей-Черкес гуманитар щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтым и унафэщӏу трагъэхьащ Щакӏуэ Ахьмэд Мусалий и къуэр. Щакӏуэ Ахьмэд илъэс бжыгъэ хъуауэ щӏэныгъэ гъуэгум тетщ, Къэрэшей-Черкес технологие институтым и психологие кафедрэм щылэжьащ, щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтым и этнографие къудамэм дежи и къалэнхэр щызэфӏихащ, психологие щӏэныгъэхэм я кандидатщ. Дохъуэхъу зыпэрыувэ ӏэнатӏэм деж ехъулӏэныгъэхэр щиӏэну. Тхьэмахуэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, къапщытэжащ Си Хэкум хузиӏэ фӏылъагъуныгъэр фӏэщыгъэцӏэм щӏэту еджапӏэхэми сабий ӏыгъыпӏэхэми военно-хэкупсэ гъэсэныгъэм теухуауэ ирагъэкӏуэкӏа мазэр. Къэралым и Президент Путин Владимир Федеральнэ Зэӏущӏэм хуигъэкӏуа и къэпсэлъэныгъэм и деж щӏэблэр хэкупсэу гъэсэным нэӏэ лейм щӏэгъэувэн зэрыхуейм хэӏэтыкӏауэ тепсэлъыхьащ. Апхуэдэ лэжьыгъэм теухуа мазэм кърикӏуахэр къапщытэжащ Беслъэней сабий ӏыгъыпӏэм и дежи. Беслъэней къуажэм гимн хуэхъуа фӏэщыгъэцӏэ дыдэр зиӏэ уэрэдымкӏэ къызэӏуахащ Согушхуэ уэркӏэ си Беслъэней жыхуиӏэ тематическэ пшыхьыр. Си хэку дыщэ хужаӏэ цӏыхур зыщалъхуа я къуажэм псалъэ ӏэфӏу щыӏэмкӏэ ягъафӏэ. Дэтхэнэ цӏыхуми иӏэ беягъэ нэхъыщхьэ дыдэщ зыщалъхуа и щӏыпӏэр. Апхуэдэу жраӏэр езыхэм яӏыгъ цӏыкӏухэм мы усэ къеджэ уэрэд жызыӏэ гъэсакӏуэхэм. Беслъэней теухуа тхыдэ напэкӏуэцӏыр бейщ, къуажэ тхыдэм щӏыпӏэ хэха щеубыд беслъэнейдэсхэм къалъыкъуэкӏа лӏыхъужьыгъэр. Зауэм щыгъуэм къуажэдэсхэм ленинград сабиибэхэр зэрапӏам теухуар. Хьэмэ си нэм къыфӏэщӏрэ? Къыфӏэщӏкъым, къыфӏэщӏкъым. Тобэ, тобэ, мы сабий цӏыкӏухэр. Уа, псэуж сфӏэщӏкъым и ныкъуэри мыхэр. Зы солдат цӏыкӏуищ, модэ бзылъхугъэхэм яжеӏэ, сэ сабий жесӏэн сыкӏуэни. Мы спектакль пычыгъуэ цӏыкӏум куэдым уи гур хуегъажэр. Ар зылъагъу цӏыкӏунитӏэхэми а ныбжьым къыщыщӏэдзауэ яцӏыхунущ я къуажэгъу нэхъыжьхэм къалъыкъуэкӏа цӏыхугъэмрэ адыгагъэмрэ. Апхуэдэурэщ атӏэ хэкупсагъэр зэрызыщӏрагъашэр. Абы зэрыпылъым уасэ иритащ районом и унафэщӏ Сидакъ Жанни. Сэ срогушхуэ нобэ ди къэралым жыхуиӏэ ӏуэхугъуэ зэкӏэлъыкӏуэхэм елъытауэ нобэ щекӏуэкӏ лэжьыгъэр. И мис мы Беслъэней детсадым нобэ мы сабийхэмрэ нобэ мы воспитатель гъэсакӏуэ гъэсакӏуэ гупымрэ къыдагъэлъэгъуа ӏуэхугъуэр абы и зы ӏыхьэщ. А ӏуэхушхуэм и зы ӏыхьэ нобэ дагъэлъэгъуа. И хуабжьу ди гуапэ нобэ мы гукъэкӏыныгъэр зэримыухыр, абы кӏэ зэримыӏэр. Мис мы къуажэр къуажэжь, адыгэ къуажэжьу дэ мы къуажэр дэ зэрыдбжымкӏэ хахуэ къуажэхэм ящыщщ. Лӏыхъужьыгъэ къызылъыкъуэкӏахэм яхэтащ Афган зауэм щыӏа беслъэнейдэсхэми. Ахэр 70 хъууэ дашат, ахэм ятеухуа фильмхэри цӏыкӏухэм ирагъэлъагъу зэпыт, тхыдэ дерсхэр щраткӏэ. Нобэ сэ сызытепсэлъыхьыну сызыхуейр Беслъэней сабий ӏыгъыпӏэм щылажьэхэм сабийхэр хэкупсэу гъэсэным лэжьыгъэу халъхьэр. Курыт еджапӏэм еджэхэм хэкупсэу бгъэсэну нэхъ къэгурыгъэӏугъуафӏэ щхьэкӏэ, ар уи гум илъу, ар уэ гукӏэ зепхьэу, уи гум кӏуэцӏрыкӏыу, а цӏыкӏунитӏэхэм я гум ар нэпхьэсу, Абы нобэ дэ дагъэлъагъужа лэжьыгъэр, ар а сабийхэм я гум къикӏыу, мыфэрыщӏыгъэу я гум къызэрикӏыр плъагъуу, уи пащхьэм апхуэдэ лэжьыгъэ къралъхьэным, хуабжьу лэжьыгъэ куу, лэжьыгъэ хуабжь хэлъу солъагъури, ар зи фӏыщӏэр мис мы сабий ӏыгъыпӏэ Беслъэнейм щылажьэхэм я унафэщӏым дей къыщыщӏэдзауэ псори зэрыӏыгъыу, езыхэм я зэгурыӏуэныгъэр, езыхэм я гум къикӏыу, езыхэм я гум щаӏыгъыу, я гум кӏуэцӏрыкӏ лэжьыгъэщи, хуабжьу зэтегъэпсыхьауэ ди пащхьэм къралъхьауэ солъытэ. Апхуэдэурэ зэхэтащ мазэ псом гъэсакӏуэхэм ирагъэкӏуэкӏа тхыдэ дерсхэр. Ахэм езы цӏыкӏухэри яфӏэгъэщӏэгъуэну хэтащ, мис ноби щӏэплъыкӏыныгъэм я егъэджакӏуэ-гъэсакӏуэхэм я гъусэу хэкур фӏыуэ лъагъуным теухуа усэхэмрэ уэрэдхэмрэ жаӏэ. Нобэрей ди мероприятиемкӏэ фыдгъэлъэгъуну дызыхуеяр ди къуажэм теухуауэ, гъэсэныгъэм теухуауэ, Ди къуажэр зэикӏи зауэ Великая Отечественная войнар къатщтэри, зэи лъэныкъуэкӏэ къызэрымынар, сыт щыгъуи поддержкэ зэрыратыфар. Цӏыхуу дунейм тетыр мамыру псэуну хуейщ. Абы папщӏэ цӏыхухэм пщӏэ зэхуащӏу я гъащӏэ зэдрахьэкӏын хуейщ. Цӏыхущӏэм зыщалъхуа и хэкур фӏыуэ илъагъуу, тыншу гъэсауэ хасэм хэгъэхьэнращ мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэр зыхуэунэтӏыжари. Къарнэ Заремэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мэлыжьыхьым и щым къыщыщӏэдзауэ махуищкӏэ Санкт-Петербург къалэм щекӏуэкӏащ Гъунэ зимыӏэ гъуазджэ дунейпсо фестиваль зэпеуэныгъэр. Ди хэгъуэгум къыбгъэдэкӏыу абы хэтащ Куэшхьэблэ къуажэм и Нэмыс къэфакӏуэ гупыр. Фестивалыр хуэунэтӏауэ щытащ лъэпкъ щэнхабзэр хъумэным, нэхъыбэу тегъэщӏапӏэ ящӏари лъэпкъ зэхуэмыдэхэм я цӏыхубэ къафэхэращ. Нэмысым утыкум къыщищӏащ пщащэ къафэмрэ щыгъэу зэхэухуэна адыгэ къафэ теплъэгъуэхэмрэ икӏи япэ увыпӏэри къыхуагъэфэщащ. Спортым щыхъыбархэр. Гъатхэпэм и тӏощӏрэ им къыщыщӏэдзауэ мэлыжьыхьым и тӏум нэгъунэ Шэшэн Республикэм и къалащхьэ Грозное деж боксымкӏэ Ищхъэрэ Кавказым пашагъэ къыщыхьынымкӏэ спортсмен ныбжьыщӏэхэр щызэпеуащ. Ди лъэпкъэгъу щӏалэ цӏыкӏухэм абдеж лъэрыхьу зыкъыщагъэлъэгъуащ. Апхуэдэу Алэкъей Амин езым и хьэлъагъым и деж япэ увыпӏэр зыӏэригъэхьащ. Амин и текӏуэныгъэм лъэкӏыныгъэ къритащ накъыгъэ мазэм Тверской хэгъуэгум Урысейм пашагъэ къыщыхьынымкӏэ зэхьэзэхуэ щыӏэнум хэтыну. Абы къыпэщылъщ Къэрэшей-Черкесым и щӏыхьыр ихъумэныр. Алэкъейр зыгъасэхэр Гъэнщокъуэ Щамил, Капушев Азэмэт, Павличенкэ Иван сымэщ. Хьэбэз лицейм епщыкӏузанэ гуманитар классым хэс Уэрзэлы Амал а зэныкъуэкъуныгъэ дыдэм етӏуанэ увыпӏэ къыщихьащ. Абы и гъэсакӏуэхэщ Кӏытӏэ Мухьэмэдрэ Дэмэлей Беслъэнрэ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Черкесым и деж пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрий метрипщӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм градус пщыкӏублкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусий хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж махуэм градус пщыкӏублкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусибл хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщыкӏухкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусий хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градус пщыкӏутхукӏэ хуэбэнущ, жэщым градусибл хуабэу иӏыгъынущ.